Трубана зындимӕ нӕ фӕндыдис ӕмӕ розынын кӕнӕм. Авар таушы трубана. Дыууӕсты. Адуна иу у основной, иу та джыкъама резервный. Мӕ основной колоста дӕллаг, уӕд резервный бой кодта. Тасахот фӕстӕ та хайласта. Мӕнӕ мо дӕр тынг ибын. Офта джинен мӕнӕ хамыз дун дун хау тушеди. Мя хофта кодтам. Мо хофта кодтам. Хой нау хишан нау мезын. Хофта блолам блукта мезын. Эй, един сорозам. Сор кофо гуд. Мезын качот канам мезын. Нефишам офта. Асте уже розын диме я. Уди хишан хишан ойда. А труба слен кодталам. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Елец Цхинвалы донуадзӕныл куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Доны хаххыл авари кӕй ӕрцыд, уый фӕстиуӕгӕн ныр ӕртыккаг бон горӕты цӕгаттаг фарсмӕ Дзауы поселок баззад ӕнӕдонӕй. Водоканалы кусджытӕ цалдӕр боны ӕхсӕвӕй-бонӕй архайынц авари аиуварс кӕнынмӕ, цӕмӕй цӕрджыты донӕй сифтонг кӕной, фӕлӕ сын нырма нӕ бантыст. Иммахам мӕнӕ сӕуынц зӕронд трубатӕ. Хадур раивтой 2009 годы. Мӕ зӕронд трубатӕ баззадысты Леохи бын. Мӕ сӕ ничи бафтам, я улты ожам, хам я улты ожам. На гвалио Уымӕ иумӕ баиу кӕнут мӕ доктор линиямӕ. Доктор Дома ман кома я отметка ниже русла где-то на 3-5 метров, ой, 1 метр. Мазарат это 105 метров. ЭДП. Леохи. Мӕ иннӕ варсапы düdün. Нава горозм та. Анги трубона нама горозм. Ино мана шорозам. Уи бокущени штар растак фала. Куда дожи зарон трубона. Мӕ йӕ объем яздӕхтини. Зарунд штырдӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта доны хаххыл авари аиуварс кӕныныл чи фыдӕбон кӕны, уыдонӕн. Уыимӕ ма банысан кодта, цыбыр рӕстӕгмӕ проблемӕ аиуварс кӕнынӕн кӕй ис стыр нысаниуӕг. Водоканалы кусджытӕ ныфс бавӕрдтой, проблемӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ кӕй аскъуыддзаг кӕндзысты ӕмӕ абон изӕры цӕрджытӕ дон кӕй райсдзысты, уымӕй. Коцты Зӕринӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон.